Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enal onaralla aijja kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre aiccí, Mongdu, Busidong, baade ARSA, ARSA mabbagi loiyóre baza asé de endilla kessú hóbor. Toi ar dhíkka tu military council or torfóttu yiántu beci zaga ókkolor mazé mabbagi ókkolor addar mazé maitta maitta komottat hórfani aner de endilla kessú hóbor eriya. Aijja tarík óilde 31 tarík Októbor 2025, aijja din óilde cúkkurbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde Rohingya koumor freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu yiántu warawari sairgwá fañswá video nelai de ére. Goto haliya bela asóttu zibá niki ARSAr zibá niki Sheikh Burhan sáb asé de asé, tañr torfóttu ekkán bari gorí re de 5 minit clip nelai video. Toi yíanor mazé íbaye beca beci hotá ókkol hoiyé de asé, zinor mazé bari gorí ore zodi diyan tinnar mazé hoito sar den hoilé, foila cúruttu Allar cúkuriya goijjé íbaye. Ar dusára hotár mazé óilde zibá niki janab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, fura 40 lak Rohingya koumor leader, íbaró beca beci cúkuriya goijjé de dahá giyé. E ze Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé de asé, íbaye nizor górbari, nizor fuziyain, nizor kúci, nizor fura zindigiré kurbani gorí baade lagatar 8-9 bosór hañsé hañsé endilla íbaye Arkanor mazé e Rohingya koumor azadilla hókolla mehénnot goijjé. Ze fura Rohingya koumor guzori giyé de etihasor mazé, yián óilde ekkán foila cúruttu sobse bora etihas, zendilla niki Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sábe ziyán goijjé de asé. Yar baade ARSAr zedún niki freedom fighter, commander ókkol asé de asé, bodda cóñço zedún asé eriya buijjó bekkúnor cúkuriya goijjé, kiyólla ítara yó bekkúne nizor górbar eriyóre, nizor fuziyan eriyóre, fura 40 lak Rohingya koumor azadilla buliyóre, Rohingya koumoré zulumottu basaibálla, Rohingya koumor hókolla buliyóre, Arkanor mazé lamiyóre ducmon loi mukabela gorédde yiánor mazé. Te aró bout kessú hotá ókkol hoiyé de asé, bái, inol añí bari goríyóre hokkán hotá yián hoi di, buzai di onoráre. Yar baade óilde endilla arekkán añárar Mongdur hóbor bái inol, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ísarattu sisirani fari giyé goi, fottí din zaga zaga mazé kuñir mare fán marer. Te yar baade Mogor torfóttu kessú endilla noóiya hodún hóbora hóbori foile baade, yáni baár decóttu oforiso manúic ókkol Arkanor mazé góler, yáto Arkanor mazé góli baade Mog bagi Mog terrorist ókkolore hámla gorer. En hoiyóre ítara kessú misá hóbora hóborire foile baade, endilla Mongdur mazé táke de ziín niki Rohingya mozlum ókkol asé de asé, beci ocánti perecani mazé gorigonda Rohingya ókkol asé de asé, ítara ar yá ziín niki Mog bagir tabbe dalal ókkol asé de asé, ítarattú de honó kisimor tension perecani nái. Toi e hóbora hóbori faa giyé de motafek Mongdur mazé táke de Mongdur townor mazé eriya especially ze hodún niki fara ókkolor mazé ítara elan goijjé hoódde asé. Íinor mazé 100 táka asé Rohingyar family ókkol táke de asé. Íinore Mog bagi Mog terrorist ókkolor torfóttu endilla fottí din ratiya 100, 1 macor mazé 3 din, 3 din hár uggwá family ttu fara tákibálla buliyóre elan goijjé hoódde zana giyé. Agor zodi honó uggwá family mazé zodi endilla fara zaibálla morotfuan nái den hoódde hoilé, ítarattú ek raitolla buliyóre 20,000 tiañ, Borma tiañ diya foribó, fura 1 macor mazé 3 mac hañsé hañsé zibá niki farar hókum fúnai de asé, 60,000 tiañ dóre tiañ diya foré, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade ar ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítara ocánti perecani mazé asé, honó ham horus gorí no farer, lorasora gorí no farer. Yíanolla buliyóre aró Rohingya koume endilla mani ki nohó, beci ocánti sáñti zana de dahá zar. Yar baade aró yiántu solodde Októbor macor 24 tarikóttu dóra dóriyóre lagata mani in tákibálla hoiyé buli hoór. Ar ze thaimor mazé ítara eçe fara zaibo de asé, e thaimor mazé lori loiyóre, batti loiyóre zaibo en hoór. Te eçe honó kisimor honó hátiyar matiyar honó kessú nái. Ar yar baade zaibar cómot Rohingya ókkolor torfóttu, Mog bagir torfóttu ziín niki 18 mocúr modhoilla bodhoilla nelai diyé hoódde asé. Ítarar hodún hás kath asé, habos asé, íin loiyóre za foribó. Agor zodi Mog bagi ókkol zade thaimor mazé ítarattú kath yían luwa no faden hoódde hoilé, toi ítarare marfit dhoilla bodhoilla goré goríbo endilla ar yá, buzí faijjó né? Toi yar baade endilla aró kessú kessú zaga ókkolor mazé, zodi Mongdur mazé ze zaga gínor mazé eçe fara tákibálla hoiyé hoódde asé, endilla Mongdur townor mazé asé, baade Ŋarekuwa, Nairekuwa asé, baade endilla aró hokkán fara ar yá, buijjó né? Íinor mazé endilla aró sáñte sáñte endilla Rohingya ókkol ziín niki táke de asé, ítarare karfiu diyé hoódde zana giyé, zetará fara tákibo de asé, sirif ítara be mani ki gorí faribó de, ratiya neeli faribó de. Toi ziín niki oinno awam pablik ókkol asé de asé, ítara ratiya górottún bair ói no faribó, en hoiyóre hoiyódde zana giyé. Toi yar baade endilla yiántu aró kessú hóbor bái inol Mog bagi Mog terrorist ókkolore military council or torfóttu yiántu warawari lagata mazé beca beci mair ókkol diyé de asé, mair, mani zaga ba zaga mazé. Mesalor toror hoito sade hoódde hoilé, Yiántu solodde Októbor macór 30 tarikór din Saitwe mazé endilla military council or torfóttu bom maijjé. Bom mariyóre beca beci dhoilla borilla nuksan ókkol goijjé de asé de asé. Eçe kessú Mog bagi ókkol, mani military council e control goré de endilla fara ókkolor uddúa guñça zalai diyé hoódde zana giyé hokkán fara. Te kiyólla zalai diyé hoódde hoilé inor mazé Mog bagi ókkolor activity lorasora gorór hoódde yíanolla buli. Te inor babote Mogor media mazé lamba goríyóre lekí de asé. Buzí faijjó niya? Yar baade endilla aró ekkán zagar mazé ódde ziyán niki endilla Ponijong hoiyóre asé de asé. Yíanor mazé ódde yíantu solodde Októbor macór 30 tarikór din endilla 1 baze 30 minitor mazé 500 pound ola bom ókkol jet plane loiyóre mari baade beca beci Mog bagi ókkolor zagare taba goijjé de taba goijjé. 10 zon hañsé hañsé sódoronniya manúic mara giyé, yar baade aró gali tali óiye en hoiyóre Mogor media mazé lekíye, lekin Mog bagi, Mog terrorist ókkole eçe zaiyóre adda maijjíl de, hodún moijjé de inor babote honó Mogor media ye no leké, buzí faijjó né? Ar kessú kessú zagar mazé eçe mani ki no hoó, fañssúa maiyafuain ó asé, 10 zon mori giyé hoiyé de asé, zinor mazé en hoiyóre ítara hoiyé de asé. Yar baade endilla aró kessú endilla Mogor media ókkole zanai de motafek eriya, buijjó né? Military council or torfóttu zin niki hawai hamla ókkol goijjé de asé, zaga ba zagattu dhoilla borilla beca beci manúic ókkol mara giyé de giyé. Yíantu solodde Októbor macór 24 tarikóttu dóra dóri óre 27 tarikór dormiyanor mazé endilla ziyán niki endilla hoito saden hoódde hoilé, Tendu asé, baade Tongu asé, M Runi, ziyán asé de asé, M Town area, yar baade Choppiu, baade Ponijong, zin niki zaga ókkol asé de asé. Inor mazé hokkán zagar mazé lagatar mazé marat asé, en hoiyóre eçe Mogor media ókkolor mazé lekí de asé. Te yar baade bái, ehón onoráre añí hoito saden hoilé zin niki zaga ókkolor nam loi de asé, Rashidongor mazé ódde yíantu arekbar maijjé de asé ya. Gotá hailla furu, buzí faijjó né? Baade Poktu mazé maredde asé, zin niki nevi loiyóre marer, nevir hawala bodda bodda tuf ókkol, yar baade hawai hamla ókkol loiyóre maredde asé. Yar baade asan zubanor mazé ehón ahérir mazé hoito saden hoódde hoilé, zibá niki Bormar mazé especially endilla Three Brothers Alliance hoiyóre uggúa endilla zin niki hodún party boinné de asé, zinor mazé TNLA asé, MNDAA asé, baade Mog bagi tinnó party. Te endilla tinnó party ókkol ine kobza goijjé de zaga ókkolor mazé military council or torfóttu beca beci hawai hamla ókkol goijjé de asé, yíantu beca beci taba ókkol goijjé de asé. Yar baade yíantu Cinar torfóttu endilla murubbi ókkol miliyóre zibá niki TNLA adde MNDAA asé de asé, ítarar loi hotábattára hoi baade ceasefire goríbolla buli zin niki lorai sarai ókkol maramari ókkol soledde asé, inore bondo goríbolla buli óre ítara endilla dostok goijjé hoódde endilla zana giyé, mani undi maramari military council or torfóttu no, endilla hawai hamla dhoilla borilla no goríbo hoiyóre. Yar baade zin niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara yó óite fare mumkin ódde ceasefire goríbo, mani cántir zibá niki giya asé de asé, hotábattára asé de asé, habor sona asé de asé, íba goríbo, goríleyó aijjó hono ítarar torfóttu hono kisímor awas no neile, lekin Mog bagi Mog terrorist ókkole lorai gorar namor mazé ítara hoódde kún diyóre hoódde añára Arkanore azad goijjí, azad gorír, kún dedde har, dedde Rohingya koumor kún di diyóre zaga ba zagar mazé Mog bagi Mog terrorist ókkole Arkanore kobza gorédde. Zinor mazé ze añára tuáñra diyan di sai diyan hoódde hoilé, eçe sódoronniya awam Mog yáto Mog bagir army ókkol beci beci hom moredde, Rohingya koumore taba goredde. Te ítara mani Mog bagi zin niki military council e yar age Rohingya koumore genocide goijjíl de asé, kessú baki tágiyé goi, inore Mog bagi namor Mog terrorist ókkole fura goredde de asé. Te hé Rohingya koumottún buza foribó de, ítara ódde lal kutta cíyalor bái kuñir kuñir gom ói zaibo goi, mazé mazé Rohingya koumot tái zaibo goi, etolla Rohingya koumottú gujja toro goron beci zoruri. Buzí faijjó né? Baki onora bekkún demak ola, eddur lamba gorí hono hua no forer. Assalamu alaikum warahmatullah. Aró bout kessú hóbor asé, añí eddur mazé céc gorí dir.